Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Централон ӕвзарӕн къамисы фыццаг рабадт цы фарстытӕ хаст ӕрцыд боны фӕткмӕ? Ботаникон дыргъдон Крозы хъӕуы цы куыст цӕуы ацы хъуыддагыл? Не хсӕнады ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ фӕдзӕхсынц рӕзгӕ фӕлтӕры. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Транскамы фӕндаг у гом ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы, фӕлӕ уӕддӕр фӕдзӕхсынц шофырты, цӕмӕй ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлды домӕнтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бындур ӕвӕрд ӕрцыд ӕвзарӕн кампанийы райдианӕн. Абон нӕ бӕстӕйы Централон ӕвзарӕн къамисы фыццаг рабадты фидар ӕрцыд парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куысты нывӕзт, стӕй ӕркастӕуыд хицӕн организацион фарстытӕм дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамисы уагъд ӕрцыд фыццаг рабадт, кӕцы бын ӕрӕвӕрдта ӕвзарӕн кампанийы райдианӕн. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта республикӕйы парламенты ӕстӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ сӕ ауадзыны фӕдыл мадзӕлтты нывӕзт. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта кусӕгон къорды сконд дӕр, кӕцы ӕххӕст кӕндзӕн къамисмӕ бавдисгӕ документтӕ райсыны ӕмӕ сӕм ӕркӕсыны куыст. Кусӕгон къорды сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Бестауты Тамаз. По-моему, 21 декабря 2023 года мы с вами утвердили положение о рабочей группе, которая будет непосредственно заниматься всеми документами, которые поступают в Центральную избирательную комиссию от политических партий и кандидатов. Данное положение обязательно устанавливает, что у этой рабочей группы должен быть руководитель, заместитель и секретарь, чтобы рабочая группа уже приступила к исполнению своих обязанностей, поскольку с даты официального опубликования указа президента о назначении даты выборов у политических партий есть уже право выдвигаться. Рабадты ӕркастысты парламентмӕ депутаттӕ ӕвзарыны нысанӕн иумандатон ӕвзарӕн зылдты схемӕйы фӕдыл фарстмӕ дӕр. Кусӕгон къордӕн абон йӕ бон не сси схемӕ сфидар кӕнын, уымӕн ӕмӕ горӕты администраци централон ӕвзарӕн комиссимӕ нӕ бавдыста ӕвзарджыты нымӕц. Вопрос не раз обсуждался. Мы приглашали и не раз глав администрации административно-территориальных единиц республики. Но вместе с тем администрация города до сих пор не представила списки избирателей по соответствующей территории. Они еще написали, что они не могут представить. Неужели не представят? Да, фактически они не представят. Значит, мы руководствуемся 19, 19. данными 2019 года. Афтӕмӕй та цалынмӕ зӕлты схемӕ мыхуыргонд не рцӕуа, уӕдмӕ Централон ӕвзарӕн комиссӕн бар нӕй йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи размӕ кодта, уыдонӕй документтӕ райсын. Ацы схемӕтӕ хъуамӕ сфидаргонд ӕрцӕуой хъӕлӕс кӕныны бонӕй фӕндзай боны раздӕр. Гутамза Гурамовна, я предлагаю вам завтра же этим заняться, чтобы вы нам доложили уже в рабочем порядке, чтобы буквально вот на следующем заседании мы уже могли вас заслушать и убедиться, что никаких проблем нету и можем эту схему направить в парламент. Комиссийы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой политикон партиты къухдариуӕггӕнджытӕй коллективон сидты фӕдыл дӕр, кӕцы уыдон курӕг сты, цӕмӕй парламентмӕ хаст ӕрцӕуа законы проект, кӕцымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн фадыджы хъӕлӕс кӕныны процессы рӕстӕджы ӕвзарджытӕн бар ма уа фото ӕмӕ видеосъемкӕтӕ уадзын, уӕлдайдӕр та бюллетенты нывтӕ исын. Ӕркастысты ма ӕндӕр организацион фарстытӕм дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Тыбылты Харитоны фырт Леонид. Ӕмӕ йын уый фӕдыл раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уый стыр аргъ скодта Тыбылты Леониды архайдӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ фидар удыхъӕды фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Крозы хъӕуы ботаникон дыргъдон саразыны нысанӕн абон нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн уыд кусӕгон фембӕлд хъырымаг делегацийы уӕнгтимӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фидӕны ботаникон дыргъдоны цур ма арӕзт ӕрцӕудзӕн флорӕйы музей дӕр ӕмӕ республикӕйы суыдзысты ӕрмӕст культурон нӕ, фӕлӕ туристон центр дӕр. Фембӕлды фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕрдзырдтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цур фидӕны ботаникон дыргъдон саразыныл, кӕцы, ныфс куыд ӕвӕрынц, афтӕмӕй республикӕйы суыдзӕн куыд культурон, афтӕ туристон центр дӕр. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим кусӕгон ӕмбырд ауагъта Никитинаг ботаникон дыргъдоны минӕвӕрттимӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд 1111-ӕм азы ӕмӕ у дунейы иуыл рагондӕртӕй сӕ иу. Фидӕны ботаникон цӕхӕрадон арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзауы районы хӕххон бынат Кърозы хъӕуы. Ам паддзахадон университетӕн ис 4 гектары зӕхх. Проект ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты, Уӕрӕсейы фарсӕй растыл куы банымайа ӕмӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы рахицӕн кӕной, уый фӕстӕ. Высокогорное селение Кроз является уникальным селением, где и альпийские луга, где и прекрасная природа. И если, допустим, я еще раз говорю, все сложится, карты сложатся, и все остальные, это будет просто великолепно, тогда совместно с Никитским ботаническим садом мы сделаем все возможное, чтобы этот ботанический сад уже вошел тоже в перечень, в реестр ботанических садов Российской Федерации и республик постсоветского пространства. Университетты фӕнд кӕнынц фидӕны ботаникон дыргъдоны активон зонадон куыст кӕнын дӕр. То, что этот ботанический сад станет достопримечательностью с одной стороны нашей молодой республики, с другой стороны станет площадкой для проведения серьезных научных исследований, опять-таки уже совместно с российскими учеными, с учеными Республики Крым, это однозначно. То, что здесь можно будет проводить разные летние школы, опять-таки под разными лозунгами, чтобы ученые могли здесь с пользой для дела и отдыхать, и опять-таки проводить совместно те или иные исследования, проводить форумы, проводить разного рода другие мероприятия. Хъырымы Никитинаг ботаникон дыргъдоны директор, экологи, дендрологи, хъӕды ахуыр кӕныны ӕмӕ хъӕды хӕдзарады фадгуыты специалист Юрий Плугатарь банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у Хуссар Ирыстоны территорийыл ботаникон цӕхӕрадон саразынӕн баххуыс кӕнынмӕ. Уымӕй дӕр республикӕйы климатон уавӕртӕ фадат дӕттынц ам алыхуызон зайӕгойтӕ ныссадзынӕн. Очень благодарны за приглашение. У вас замечательная республика, и здесь очень много чего интересного. Мы готовы привлечь сюда те растения, которые только могут расти в этих условиях со всего мира. И в этом плане я уверен, что другие ботанические сады нашей страны, а их 120, от Калининграда до Владивостока, все подключатся к поддержке создания этого сада. Юрий Плугатарь ма загъта ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, нӕ университеты базӕйы бындурыл хъӕды фӕсауӕрцтӕ ӕмӕ экологион аспекттӕ ахуыр кӕныны фӕдыл кафедрӕ бакӕнын. Куыд сахуыр ӕй кӕныны объект, афтӕ Хуссар Ирыстон ӕвзӕрын кӕны стыр цымыдис, банысан кодта ахуыргонд. У нас достаточно действительно мощная база, научная база, которая могла бы служить обучению студентов на самом высоком мировом уровне. Кроме того, действительно, у нас есть диссертационные советы как раз по тем специальностям, которые здесь, в республике, в развитии экологии, ботаники, селекции и биотехнологий. Это все то, что могло бы быть, на наш взгляд, также интересно. Мы уверены в том, что ботанический сад здесь будет. Дыууӕ республикӕты хсӕн куыст цӕудзӕн 33 проект сыххӕст кӕныныл, уыдонӕй сӕ иу ботаникон дыргъдон бакӕнын. Проект создания ботанического сада в Республике Южная Осетия для себя, если я со своей стороны подчеркну, что это очень важное мероприятие, которое в Республике Южная Осетия, я думаю, что даст очень большой результат. И не могу не поблагодарить и Вадима Бутазовича, и вас, Юрий Владимирович, за то, что вы принимаете в этом вопросе такое активное, так скажем, участие. Ботаникон цӕхӕрадон саразыны хъуыддаджы зындзинӕдтӕ куы фӕзына, уӕд уый фӕдыл Тедеты Вадим раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй проект бахӕссой инвестицион программӕмӕ. Мы готовы поддержать и оказать всестороннее содействие со своей стороны в случае, если вы придется прибегнуть к плану Б, пожалуйста, спасибо. Содействие от нас будет. И еще раз хочу вас поприветствовать на земле Южной Осетии. Спасибо за визит. Кърозы хъӕуы ботаникон дыргъдон суыдзӕн популярон туристон бынат, нымайы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Тъехты Альберт. Я думаю, это большой шаг будет в развитии туризма. создания ботанического сада. То есть чисто даже для этого мы приложим максимум усилий для того, чтобы реализовать этот проект. И большое вам спасибо за то, что приехали с такой инициативой. Ботаникон дыргъдоны цур арӕзт ӕрцӕудзӕн флорӕйы музей дӕр. Уый у дендрарийы фадыджы фыццаг проект, кӕцы хӕст цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны территорийыл. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕргом ӕмӕ ӕууӕнчы ахастытӕ фидар кӕныны ацы хъуыддаг у ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фидар бындур. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсейы территорийыл социалон хызӕгты парахат цӕуы информаци, фыдгӕнджытӕ теракт сорганизаци кӕныны тыххӕй кӕй фыссынц ахуырдзау фӕсивӕдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уой ныййарджыты хъусдарды бын. Уӕрӕсейы цӕрджытӕ бирӕтӕ фыдгӕнджытӕ исын райдыдтой хъусынгӕнинӕгтӕ теракт сорганизаци кӕнынӕн сын баххуыс кӕныны фӕдыл. Хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц WhatsApp, Telegram ӕмӕ Viber-ы. Фыдгӕнджытӕ ныффыссынц, зӕгъгӕ, сӕ бон у цалдӕр 100 000 сомы бакусын. Уыимӕ иумӕ ма арӕх фыдгӕнджытӕ ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ ныффыссынц сывӕллӕттӕм ӕмӕ ӕвзӕгтӕм. Хорз у, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахӕм факттӕ бабӕлвырдгонд не рцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй уой тынг лӕмбынӕг. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕй ацы тӕккӕ ацы заманӕй ничи ӕппындӕр Хуыцау бахизӕд мӕ кӕмдӕр ма цыдӕр ссӕуы. Уый фӕстӕ Кавказы республикӕтӕм Зӕджыхъӕуы Уӕрӕсӕн йӕхи мидӕг сывӕллӕттӕм ӕнахъомты телефонтӕм СМС рассылкӕтӕ ссӕуы. Уынӕм сӕ телевизоры, хъусӕм сӕ нӕ коллеготимӕ Цӕгат Ирыстоны мах дӕр баст стӕм, фӕрсӕм сӕ. Ӕмӕ уыдис усы шоутӕ кӕсыты Зӕджыхъӕуы сывӕллӕттӕм сӕ телефонтӕм ӕрбацыдысты СМС-сообщенитӕ. Херын махмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрмӕ Цхинвалы нӕ горӕты нӕ республикӕйы ахӕм хабар нӕ уыдис. Ныййарджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ сывӕллӕттимӕ ӕргом ӕмӕ ӕууӕнчы ахастытӕ фидар кӕнын, уымӕн ӕмӕ сын ацы хъуыддаг баххуыс кӕндзӕн бирӕ проблемӕтӕй сӕ бахизынӕн. Кӕд ӕмӕ сывӕллонмӕ ахӕм дызӕрдыггаг хъусынгӕнинаг райста, уӕд уый хӕсджын у, цӕмӕй йӕ фӕдыл ӕвӕстиатӕй радзура хистӕртӕн ӕмӕ мацы хуызы хъуымӕ сдзуапп кӕна фыдгӕнджытӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм номыр сблок кӕнын ӕмӕ йемӕ ма фыссын. Что все-таки родитель, он должен говорить, общаться со своим ребенком как можно больше. И если ребенок уже того возраста, где ему можно пояснить, объяснить ту или иную ситуацию, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дзурой ӕмӕ сӕ фӕзӕгъсой, кӕд ис ахӕм момент, кӕд мӕнӕ чидӕр телефонмӕ дын цыдӕр барвыста, уӕд ма фӕтӕрса сывӕллон, ма фӕтӕрса, фӕлӕ хӕдзары зӕгъа. Или йе скъолайы ахуыргӕнӕгӕн зӕгъа, фӕлӕ кӕмӕндӕр хъуамӕ зӕгъа. Уый тыххӕй хъуамӕ родительтӕ сӕ сывӕллӕтты тыхджын бафӕдзӕхсой, семӕ бакусой ӕмӕ сын ӕй бамбарын кӕной, хотмӕ зӕгъон, тӕрсгӕ ма кӕнӕд. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ цӕмӕй ӕндӕртыл ахудой, уый тыххӕй кӕрӕдзимӕ фервитынц ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ, фӕлӕ уыдон дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Куы уайы ахӕм моменттӕ, уӕд махӕн мидхъуыддӕгты министрадӕн ис йӕхи функционалон обязанносттӕ ӕмӕ карзӕй ӕфхӕрд цӕуджысты ус адӕм. Фӕнды ноджы зӕгъын, цӕмӕй иу хатт дӕр ма бафӕдзӕхсӕд уӕ сывӕллӕтты ӕмӕ мӕнӕ кӕрӕдзийӕ дизӕг кӕной, ома йӕ уый хуызы рвитой, карзӕй ӕфхӕрд ӕрцӕуджысты. Ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ чи рвиты, уыдон номыртӕ ныблок кӕнын ӕнцон нӕу. Киберфыдгӕнджыты ныхмӕ тох кӕныны ахсджиаг варианттӕй сӕ иу у сӕрмагонд фильтр сӕвӕрын, кӕцы сӕйраг ныхӕстӕм гӕсгӕ агурдзӕн ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хафгӕ дӕр кӕндзӕн. Фӕлӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы хуымӕтӕг фӕндты фӕдыл дӕр. Ныры рӕстӕджы смартфонтӕн сӕ фылдӕрӕн ис ӕнӕзонгӕ номыртӕй бадзурын ӕмӕ хъусынгӕнӕг райсын блок кӕныны функци. Мессенджерты дӕр фадат ис блок сӕвӕрын, цӕмӕй контакты номхыгъды чи нӕ ис, уыцы номыртӕй хъусынгӕнинаг райсынӕн фадат ма уа. Афтӕ ма гӕнӕн нӕ уыдзӕн адӕймаджы иу кӕнӕ иннӕ къордтӕм бахӕссын дӕр. Сывӕллӕтты ӕнӕзонгӕ контентӕй бахизӕн ис хицӕн сайтты кӕнӕ ӕнӕзонгӕ контактты электронон адрес блок кӕнгӕ дӕр. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ сӕ хъус дарой, сӕ сывӕллӕттӕ кӕимӕ фыссынц, уымӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгтӕ сӕхӕдӕг дӕр хӕсджын сты, цӕмӕй ӕмбарой, социалон хызӕджы сӕм чи фыссы, уый гӕнӕн ис ӕмӕ йӕхи куыд дары, ахӕм адӕймаг ма разына. Уымӕ гӕсгӕ дзуапп дӕттӕн нӕй алыхуызон дызӕрдыггаг хъусынгӕнинӕгтӕн ӕмӕ фыдгӕнджытӕн сӕрмагонд информаци дӕттын дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Цыбыркъух бинонтӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕнын ахӕм акцийы фӕлгӕтты Алайнаг епархи ацы аз дӕр баххуыс кодта 500 бинонтӕй фылдӕрӕн нӕ республикӕйы районты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ бон у ӕрбалӕууа акцийы хайадисджыты фарсмӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕна фадатмӕ гӕсгӕ. Алайнаг епархийы динон службӕгӕнджытӕ ацы бонты балхӕдтой хӕлцадон продукттӕ, цӕмӕй сӕ байуарой ӕххуысхъуаг бинонтыл ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыдоныл. Продукттӕ алӕвӕрд ӕрцыдысты районты администрацитӕм ӕмӕ уыдон ныридӕгӕн дӕр уӕзт ӕрцыдысты сӕ районты цӕрджытыл. Хӕрзаудӕн акци уагъд фыццаг аз не рцыд ӕмӕ организацигонд ӕрцӕуы Алайнаг епархийы дингӕнджытӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдонӕй. Алы аз дӕр Аланский бар саразын байдыдта ӕххуыс адӕмӕн, продуктовый набортӕ саразын байдыдта. Конечно, гречка, рис, макароны, масло, сахар. Мӕнӕн зӕгъгӕ кусӕм ӕмӕ хицауадӕн районты администрацитӕм арвитын байдыдта. Мӕн раттын байдыдта списоктӕ, ӕмӕ уыцы списоктӕм гӕсгӕ сын шал адӕймаг цӕмӕй нуждающийтӕ, кӕмӕн хъӕуы ххуыс кӕнын, уыдоны раттын байдыдта. Уыдон сӕхуыдтӕг определяют многодетные там или просто нуждающие пенсионеры, есть бирӕ ахӕм. Иумиаг сисгӕ хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны районты цӕрджытӕй 500 фылдӕрӕн. Афтӕ Ленингоры районы хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 170 адӕймагӕн, Цхинвалы районы 142-йӕн, Знауыры районы 94-ӕн ӕмӕ Дзауы районы та 117 адӕймагӕн. Ацы хорз традици сфидаргонд ӕрцыд 10 азӕй фылдӕры размӕ, куыд аргъуаны хӕрзаудӕн сихоры хуыз, афтӕ. Ацӕугӕ азы Алайнаг епархи хӕрзаудӕн ӕххуыс бакодта республикӕйы районты цӕрджытӕй 400-йӕн. Ахӕм хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы сӕйраг горӕты ӕххуысхъуаг цӕрджытӕн дӕр. Горӕты та мах раздӕр нӕмӕт куыста столовая бесплатно адӕймагӕн хӕрын исын кодтам ма. Стӕй нын нӕхи здани нӕ уыди. Это надо стӕй аренда, кусӕг, и вот нӕ боны нал уыди дарӕн. Фӕлӕ цӕ зонӕм, чи нуждаться кодта ма уыдонӕн регулярно как бы сӕ хъуыддаг ӕрбосӕн бойдаун, нӕ хъуыддаг цӕ вот у нас монахиня Серафима занимается, уыдонӕн бахӕссын бойда. Фӕлӕ хъӕутӕм дӕр зонӕм, хъӕутӕм вот оздоровты саразын бойда. Фыд Симон банысан кодта, зӕгъгӕ, Алайнаг епархийы ӕххуыс иу хатт акци ауадзыныл нӕ фӕуд кӕны. Епархийы дингӕнджытӕ хорз зонынц Цхинвалы ӕмӕ алкӕцы районы дӕр бынӕттон цӕрджытӕй ӕххуысхъуаг чи у, уыдоны, ӕмӕ сын фадӕттӕм гӕсгӕ арӕх бакӕнынц алыхуызон ӕххуыс. Алчидӕр йӕхи как бы сауджынӕн знарвӕ службӕ кӕмӕ зонынад дӕр уым чи тыхсы, уыдонӕн в течение года дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ баххуыс кӕнӕм байдӕ. Ӕххуысы ӕмӕ фарс балӕуды къухфӕдаргъ кӕнын йӕ бон у алкӕцы адӕймагӕн дӕр. Уыцы ӕххуыс гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрмӕст хӕлцадон продукттӕ ма уой, фӕлӕ ма хостӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у ӕрмӕст баххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ахӕм ӕххуыс цахӕм зӕрдӕйы равгимӕ арӕзт ӕрцӕуы, уый дӕр. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Тыхон спорты хуызтӕ парахат кӕнын, уый нысанӕн нӕм фыццаг хатт уагъд цӕудзысты ерыстӕ. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты спорты хицӕн хуызтӕй. Иууыл тыхджындӕртӕ хорзӕхджын цӕудзысты хцайы премитӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныридӕгӕн ерысты хайад райсынмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 10 адӕймаджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Нӕ республикӕйы рабӕрӕг кӕндзысты иууыл тыхджындӕр адӕймаджы. Ахӕм спортивон ерыстӕ нӕм уагъд цӕудзысты фыццаг хатт. Ацы мадзалы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дисциплинӕты. Уыдон хъуамӕ сӕ тыхтӕ равдисой стыр цӕлхытӕ тулынӕй, 100-102 килограммы онг чи у, ахӕм дур сисын. 10-12 тъоны уӕзласӕн машинӕтӕ аласой сыфцӕй. Пауэрлифтингы федераци ӕмӕ тыхон экстримы президент Ӕлборты Леван банысан кодта, спортивон мадзал уадзыны сӕйраг нысан кӕй у тыхон спорты хуызтӕ популяризаци кӕнын. Выявление сильнейшего человека Республики Южная Осетия. Потому что у нас издавна культ силы, как бы это в почете, и всех всегда интересует, что сильнее, там, пауэрлифтинг, тяжелая атлетика, вольная борьба и так далее. Тут любой физически одаренный человек может принять участие вне зависимости от веса и возраста. Ну, в первую очередь, это, конечно же, сила и силовая выносливость. За заявками обращаться, ну, понятно, ко мне, либо в магазин спортивного питания «Геркулес», где уже все подробно разъясним желающим спортсменам. Ӕлборты Леван ма банысан кодта, зӕгъгӕ, тыхон экстримы фӕрцы уӕззау атлетикӕйӕ чи архайы, уыдонӕн фадат ис ӕнӕстандартон тыхон фӕлтӕрӕнтӕ ерыс кӕнынӕн. Ныридӕгӕн ерысты хайад райсынмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 10 адӕймаджы. Силовой экстрим – это на самом деле, скажем так, штучный товар, то есть я бы не сказал, что проведение. Подобного турнира как-то будет способствовать очень большому количеству желающих принять участие, потому что это реально экстремально, это реально тяжело. В то же время травмоопасно, но по травмоопасности он не на лидирующих местах, то есть тот же самый футбол, он гораздо более травмоопасный. Но цель еще и, чтобы людям сделать некий праздник. Вот. Ну и плюс спортсменам, чтобы было где посостязаться, и плюс, учитывая то, что призовой фонд будет. Хотелось бы сказать слова благодарности Руслану Хубешто за то, что он сразу поддержал нашу инициативу и оказал финансовую помощь в проведении данного турнира. Ну и, как я уже говорил, Народная партия, лидер которой Харибов является основателем федерации, одним из основателей федерации. Ерыстӕ уагъд ӕрцӕудзысты 26 майы горӕты стадионы. Фыццаг бынат чи бацахса, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 70 000 сомы, дыккагӕн 50 000 сомы ӕмӕ ӕртыккагӕн та 30 000 сомы. Оттаты Алена, Гаситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.